Obi Cubana is on a dependent visa in the United Kingdom. Have you ever asked yourself this question? Why is Obi Cubana always in the United Kingdom? Why is Obi Cubana always in the UK? According to reliable sources, Obi Cubana's wife is a student in the UK, thereby making Obi Cubana a dependent. The famous Obi Cubana you know is on a dependent visa in the United Kingdom. He's got 20 hours to do any type of job of his choice. His wife as well has got 20 hours to work. And according to reports, Obi Cubana's wife is a care worker. You see this job wey some of you broke people wey never travel, wey dey for Nigeria, dey say, ah, una dey for UK, una dey for US, dey clean nyash, dey do this one. Na wetin Obi Cubana wife dey do for UK here. She dey clean nyash. In case you didn't know, people dey secure second address because Nigeria no work again. That big boy Obi Cubana wey you know, dey hustle for UK. That's the reality. That big boy Obi Cubana wey you know, wey you dey go im page, dey drop your account number, is on a dependent visa in the UK. He can come into the UK and go out of the UK anytime he wants. Na why today go dey Nigeria, tomorrow dey UK. All his kids are now based in the United Kingdom. You see these big men, they are giving their kids the life wey their father no fit give them. Before you know am now, Obi Cubana children go get British passports. Im wife now dey on the student route. She's studying and working. Obi Cubana is also allowed to work as a dependent. They have 20 hours to work. So I dey give una updates. Una go talk say people wey dey UK no dey okay, but una never cross border before. Una no know wetin dey happen. Pounds is one of the strongest currencies in the world. E pass dollar, but you guys don't even know the difference. Una go dey talk say una dey UK, una no dey okay. Dey talk nonsense. If anything happens in Nigeria now, that country wey no dey safe, most of una go kpai inside that Nigeria because una no get visa, una no fit fly comot. People wey don successfully fly comot, una go dey for Nigeria where una no get electricity, where una no get light, good water, una go dey type nonsense on social media. That Obi Cubana wey una know, that big boy wey una know, dey on dependent visa in the UK here, dey hustle. Im wife dey hustle, dey clean oyibo nyash, wey una dey talk say na poor people dey clean oyibo nyash. So if you guys don't have what to say, make una shut up. Most of you always typing this rubbish on social media. If una get the opportunity, I know you guys are gonna leave Nigeria as well. Na because say una no fit comot, una no get money, una don save money tire, una money no gree complete. Na why body dey pepper una. So I don give una update o. Anytime wey una see Obi Cubana for UK, make una know say UK is now his second address. He don secure the address. He's a legitimate resident in the UK now because im wife na student and him be dependent. So that's the update, guys. Make una try dey get sense. I'm an OG. That's why I'm saying this to you. Oh, I love you, Radio Guard. And I can't keep repeating myself.